No soj qab saib na, hnub no peb ua daim duas nkev na, tso ib khub ob khub miam nyuj me sib nraus si na. Muab Yij Paj Haum tus no tso nrog rau uas yawg Ntxoov Theeb Vaj tus nyuam qhuav yuav tom, yuav nyuj nplog tom Npas Poob los na. Soj qab saib seb yuav nrau cas na. Khub no ces loj ib yam nkaus xwb ntag na. Soj qab saib na, cab kiag los li qhov nej pom no lawm na. Yawm txiv, yawm txiv, yawm txiv Foom, qab saib nrau kiag li qhov nej pom no na. Nrau kiag qhov nej pom no na. Qab saib na, loj sib luag zos na. Qab saib na, tus sab tod yog tus nyuj yuav tshiab los na. Tus sab tod nyuj yuav tshiab los na, ho tus sab tom no yog Yij Paj Huam tus na. Qab saib seb yuav nrau cas na. Nyuj tshiab xwb nyiam nrau no ces nrau ntag na. Los tau ib tuam no xwb na. Nqa pas mus kom ze na, nej cov tuaj pas na. Vaj Huab, koj txhob ntim kuv Vaj Huab. Qab saib, nrau tiag tiag na. Cov nyuj loj sib luag ces ob tug no xwb na, tsis muaj cov yuav nrau tau ob tug no li no na. Nrau tiag tiag no na. Nrau tiag tiag li na, npaum lais los.